Ibudhou Thangjing Moirang Lai HARAOBAGA Mari LEINANA kum amagi HARAO SAKSEL TAMBADA CHAHI AMAGI LEIBAK KHUNJAO-LEICHAONABA CHAK-HONG-NGAHONGNABA AMADI LEIBAK ING-CHIKNA LEINABA LEIBAK की OIBA Sattra Mathol Mapan Longba Phiral Katpagi Thouram Ngasi Ibudhou Thangjing Laikol MEEYAMGA LOINANA Pangthokhre kumchi CHAHI gi oina Moirang Khoiru Leikai Mitin Sangdagi Ibudhou Thangjing Seba Mandal Ingu famnaiba amasung famnaibi chairap loishang amaiba amaibi loishang pena amadi dhol benga loinana mathol mapan longba satra du moirang kaithel landuna puraklaba matung ibudhouda lining laishol ga loinana maiba hanjabana thongni thoram pangthoktuna satra du yungkhatki thoram adu moirang khoiru leikaina maruoiba thodang lauduna pangthokhibani kumsi sahi gi oina tha asigi tang 12 dagi hauduna ibudhou moirang thangjing gi Lai ikau khatkraba matung LEIBAK ki OIBA Thouram sing pangthoklaga lakli madugi sarko moina haukiba tang 13 ta Ibudhou Thangjing Moirang bu kanglei maitei ningthaugi makhutagi kannaba moirang miyamna sangsin kiba khongjang adu baning sing boina restoration day gi Thouram pangthokhi loinana ngarangi numita lai haraobagi chana kanglon gi matungina lai konung asigi ingu famnaiba amadi famnaibi gi phamthabagi Thouram pangthokhi ngasina LEIBAK ki OIBA Sattra Mathol Mapan Longba Phiral Katkraba matung hayeng tang kunga mathoidana LEIBAK ki oina phodi tabagi thoram pangthokani phodi tabagi thoram ase pangthoktrabadi moirang gi oina lau panba ngamde haina puwari dagi chanaduna laklabani hairi